Дорооболорун. Бу мин Куприянов Василий диэммин, ювелирнай компания генеральнай директорыбын. Бу хас сарсыарда аайы үлэбэр барыам иннинэ манна парка, парка кэлэммин эрэккэ оҥоробун. Маннык хаамабын уонна приседание, отжимание, онно воркаутка туох оҥоробун, подтягивание. Аха. Онно бу туох туһунан кэпсиэхпин баҕарабын, бу хачыал оҥорбуппут быйыл. Пааркаҕа бэлэхтээн манна эдэр ыал буолаары сылдьар дьоннор кэлэннэр романтикалыыллар диэххэ. Мин манна кэлэммин бу күн аайы сарсыарда хаамабын. Где-то 6-7 тыһыынча шаг оҥоробун. Уонна оттон ол хаама сылдьаммын хайаан даҕаны үөрэнэ сылдьабын. Наушниктаах ону ону истэбин, туох аудиокнигалары. Биһи тэрилтэбитин 16 сыллаахха тэрийбиппит. Одноклассниктарбын кытта, табаарыс доҕотторбун кытта үһүө буоламмыт. Ол 16 сыллаахха тэрийбит саҕана А то биир маҕаһыын тэрийэ арыйан, аҕыйах ювелир ылан үлэҕэ хаҕалаабыппыт. Онтон бэйэм буоллаҕына туох экономист үөрэхтээхпин. Экономист управленец диэн. Ол иһин буоллаҕына били билигин даҕаны специальностпынан үлэлии сылдьабын дии саныыбын. Онтон билиҥҥи кэмҥэ түөрт маҕаһыыннаахпыт бу Дьокуускай куоракка. Ону таһынан Новосибирскайга өссө биир маҕаһыын арыйбыппыт. Уонна бу билигин өссө икки маҕаһыын арыллаары турар. Бу Айсбергка уонна Нижнэй Бэстээх арыллаары сылдьабыт. 120 киһи баар. Там күн аайы били кыралаан иһин бир эбиллэр аҕыйыыр, уларыйа турар. Онно өссө тугу этиэхпин баҕарабын. Били Билигин үс учредитель диэтим дьэ, онтон икки учредитель үлэлии сылдьабыт. Мин уонна Моисей диэн замым баар. Уонна кэргэттэрбит өссө үлэлииллэр биһигиниттэ тэҥэ. Ити билигин кэргэммин кытта ити сарсыарда аайы хаамабын инник эрэккэлиибит. Кини уже үлэтигэр барбыта. Ювелирный рынок ол сенен билигин Саха оҥоһуктара хайда тураллар дии саныыбын. Тоҕо диэтэр бу кэлин сахалыы маҕаһыыммыт маҕаһыын да элбээтэ уонна туохтар тэрилтэлэр улахан иһин укрупнист гынан эрэбит диэн этиэхим баҕарабын. Бизнеска туох дии биир кэмҥэ турааһын диэн суох дии саныыбын. Или били түһэҕин, или сайдаҕын диэн. Ону буллаҕына биһи хайдарбытын где-то балтараа-икки төгүл хайыыбыт оҥоробут былааммытыгар. То ол эбэтэр били туох диэн үлэһит ахсаанынан көрөбүт, выручканан көрөбүт. То уонна Самое важное только прибыль была и бизнеска. Так, үлэбитигэр кэллибит. Билим буоллаҕына маннык оҥорбуппут. Олорор сирим, ити парка үлэлиир сирим, оҕолорум оскуолалара барыта манна чугас бааллар. Ол иһин барытыгар сатыы сылдьа сатыыбын. Билин киириэхпит иккис этээскэ. Онно маҕаһыыннаахпыт при заводе уонна офиспыт эмиэ онно баар. Билигин маҕаһыыммытын көрдөрүөм. Манна заводка киирээһиҥҥэ маҕаһыын баар. Здравствуйте, кыргыттар. Ага. Манна үлэлиибин. Манна заместитель олорор уонна директор директорскай. Билигин ити туохха киириэхпит? Манна аттыбытыгар отдел учета уонна туох баар? Рекламщиктар бааллар. Уолла отдел учета. Дороолорун кытта уолаттар. Ол манна көмүһү ааллар, маҕаһыҥҥа ыыталлар мантан. Ага, дальше тугу көрдөрүм? Рекламный отдел уонна бухгалтерия. Дороолорун. Ага, онно, онно бу рекламный отдел, бухгалтерия уонна ол кэргэнин Ксения эмиэ исполнительный директор олорор. Онтон бүгүн кини хайыаҕа? Игнаттыын кэпсиэҕэ, көрсүөҕэ. Үтүө сылынан күндү көрөөччүлэр, мин аатым Игнат Чумчаев, кроссфит тренербын уонна Тимир проект салайааччытабын. Хас сарсыарда там бу бастакы залбытыгар Тимир редка дьарыктанабын. Бу зал дьиэбиттэн чугас турар, ол иһин утуйан турдум да манна кэлэбин. Бу залга дьарыктыыбын, билигин даҕаны бэйэм. Онното хаамый бу залтан барыта хаҕаламмыта. Билигин үс филиаллаахпыт. Бу бастакы филиал, иккис филиал Тимир Блэктен. Мин спордунан оҕордохпуттан дьарыктанабын. Профессионально да буотах буоллар им биир биле секцияҕа эн бастаан сылдьар этим. Онтон предпринимательскай деятельноһын оттон где-то 16 сыл бүтүүтүттэн аҕалаан дьарыктаммыппыт. Табы именно красита хахаарыйар бастакы аҕалбыппыт. Триумфка үлэлиир онтон бу Динамоҕа көһөн кэлбиппит. 18 сыллаахха даҕалар. Онно бачааҥҥа үлэлии турабыт. Иккис филиалбытын былырыын арыйбыппыт. Үһүс филиалбытын ти быйыл арыйдыбыт. Оттон бу спорт эйгэтигэр бизнеһи поддержка ыллар. Налог өттүтүгэр үчүгэй патент ыллаххына налог төлөөбөккүн. Россия билин күүскэ бу спорт хайдарыгар президент өйүүр буотугу спорт көрүҥүн, любой көрүҥ фитнес индустрияны осынан Россия хайыннарар туһугар диэн. Аттан алан көрдөххө зал арыйыытаттан улуустарынан эмиэ үллэһэ атыллар, дьоннор консультациялаһаллар, ыйыталлар, арыйыахха хапта диэн. Оттон маннык маҕаһыын иин курдук туох бодох бай. Ыллын даҕаны сразу хаччы сразу кэлэн түспэт диэки курдук олох күүскэ үлэлиэххэ наада. Это бастатан туран пропаганда үлэлиэххэ наада буолла. Спорду именно дьон кэлэн, эргээн дьарыктанарын гына. Самый ыарахан ол этэ. Именно бу красита сайыннарарга дьон билбэт этэ олла бу көрүҥэ. Ол иһин олус ыарахан этэ. Оччоҕо чэгиэн доруобай нация хайдыылаах буолар. Оннук оттон ыаллаах оруктаа үлэлии сылдьабыт. Хас биирдии саха ыччатын основной эдэр ыччакка күүскэ үлэлэһэтибит. Оннуттан хаастаах дьоннорго эмиэ доруобуйаларын көрүнэ сылдьар поддерживающий фитнес программаларынан эмиэ үлэлиибит. Билигин бу биир тренер буолбутун ылан ааһыппыт. Оттон зал диэн уопсайынан барыта арыйбыт киһиттэн турбааппылаа дьэ. Зал диэн тренердар, зал диэн залга сылдьар биһиги клиеннэр диэппит биһи учениктарбыт диибит. Учениктарбыт буолаллар була. Кинилэрэ хоох зал хоох буолар буолла. Пустой штангалар уонна помещение эрэ буолаалар диэн курдук. Здорово, Игнат. Здорово. Бүгүн бизнеспитин атастаһар эбит Табу берии проект иһинэн оттон билэлэрбитин боруобалаан көрүөххэ диэн интернет баа проект эбитте. Онтон миэхэ бараҥҥын мин остуолба олороҥҥун юбилейнай оҥоһук эскизтэрин миигин бэрэбиэркэлиэҕин. То онно туохтар бааллар. Зам мин бар. Батын баһарын биэри күҥҥэ тугунарбытын. Мин онтон аха баралбыт да. Татьян дьарыктаан көрүөн, зал үлэтин хамнаһын хайда барарын үөрэтиэн. Чэ, чэ ситиһиини киэһэ көрсүөхпүт. Здорово, Мен бу Игнат, Игнат оннугар кэллим. Директор буолар иһин Ага. Браво! Браво! Бу мин Игнат оннугар ыыттылар. Василий Демин. Мен Дима Демин, манна тренеринэн үлэлиим. Пожалуйста, ааһыахха, онно бардын көрдөрүм. Бу таҥаспын уларытабын да? Сөп, уларытабыт, аһа раздевалка барабыт. Так, биһи дьарыкпыт былаан букуллаҕына бастаан туох буолуоҕа? Эн уопсай туруккун быһаарар. Онно аргайдык общая физическая подготовка курдук дьарыктан иһиппит. Общее состояние бөҕөргээбитин кэннэ уже дальше иһиппит. Дальше больше дии курдук. Оттон манна бастаан разминка иһин курдук буолла да? Аха, хас дөрөкө биһи бастаан разминкаланабыт. Үчүгүйдүк суставная гимнастика. Ол ныр улахан эбитти. Аха. Манна киирин бардын көрүөххэ, тара чугатын баһарын иһем. Хөп. Хас дөрөкө биһи бастаан разминкаланабыт, ылыйабыт, эрчийэбит, үрэхпит пульсун көтөҕөбүт, давлениетын көтөҕөбүт. Тоҕо диэтэххэ, любой дьарык травманы кытта улахан эбээстээх. Травманы ылбат курдук биһи бастаан разминкаланабыт. Разминкабыт эмиэ хас да чаастаах буолар. Бастаан разогрев, онтон силовой разминка, непосредственно быччыҥнар эбээлэрин бэлэмниибит силовой упражнениеҕа. Ол кэннэ биирдэ силовой упражнениетын алдыбыт. Это интересный баҕайы ол туох иһин баар эбит беговой дорожка. Беговой дорожка. Били маннык Эти механическая беговой дорожка. Сүүрэрин тухары бэйэтин кэтэн иһэр. Тугу настройкалаабаккын, кини уокка хобуоммат түйүккүт. Мантан тардыһан баамаат. На. Үскө үйүнү хахын Үлэһэ тахтарын тухары кини түргэтиир. Şu бай. Аны курдук да. Аа, сискэн хатаан биһан санныгын иннигэр ытаҕын, онно санныгын кэннигэр тартаҕын. Лопаткан сүүрүкэлиэхтээх. Санным үлэлиэхтээх Аха. Түс тугуйа. Көрүктэн көйөҕүн. Удара тартаҕын бэйэбэтигэр. Тоҥолоххун манна тоҕурдаан. Манна көннөрөйүнү. Чешкин, чувствуйдугун. Ага. О. Ол иһин сыһыаннаах оҕусту да. Хоп, дай ура-ура хайыктаахпын. Аттан кыра яһаҥҥа не принципиально? Күннэ. Здравствуйте. Мен бу Василий анныгар бүгүн кини анныгар манна үлэлии кэллим. Ага. Мин атым Ксения Куприянова, исполнительный директорбын. Баһаста хоҥун манна я. Производство үһүс этээскэ бар, онно аннара иккис этээскэ крылоға эмиэ бар. Боттуттан хагалыахха. Топ турник турар эбит. Турник. Ювелирдер иллен кэмнэригэр дьарыктаналлар, дьарыктаналлар. Бэтте. Так. Бу киирии да? Ага. Здравствуйте. Так, бу манна ювелирдер үлэлиир олороллор. Киирэн көрүөхпүн. Таас туттарар бриллианнары. Бу манна үрүҥ көмүс оҥоһуктар. Бу полировка. Киирэн көрүөххүтүн сөп. Привет. Полировкалыы олороллор. Ол эми үрүҥ көмүс оҥоһуктар, кыһыл көмүс оҥоһуктар. Манна хас биирдии изделие бэрэбиэркэ барар. Бэрэбиэркэлэнэр. Аха. Аа, та дефект буолга диэн. Аха, аха. Туохта биирдэ туга оҥоһуллубуту бэрэбиэркэлииллэр. Так, хорох ювелирдер манна олороллор, хорох процесс манна оҥоһуллар. Киириҥ. Отдел 3D дизайна. Сөкүннэ. Аха. Аны көрүөххүтүн сөп бу 3D-га оҥоһуллар. Оҥоһук. Аха. Заказтар, хаҥа моделлар, олону көрүөххүтүн сөп. Ой, аха, онно станоктар игин манна. Быһар станоктар игин тураллар. Синтирээһини үлэ бара турар баһалаах. Аа, манна араазын баһан тураллар. Аха. Хороҕо дьик быһыллар. Здравствуйте. Манна эмиэ ювелирдэр олороллор. Эмиэ үлэ бара турар. Эмиэ үөһэ курдукта. Ага, ага. Изготовление де. Так, манна была цех восковки. Күнүнэн. Кирен көрөххө түнһөр. Аа, бастаан маннык Аха, бастаан маннык воска модель оҥоһуллар. Онтон туохха үрүҥ көмүскэ уонна кыһыл көмүскэ кутуллар. Аха. Онтон кутуллубутун кэннэ уже ювелирдэр таҥан оҥороллор. Ол детальдары түһэ маҕан көрүппүт дии. Так, манна литейный цех. Манна кутуллан тахсар барыта. Төгүннэн. Здравствуйте. Бу оһохторго кутуллан таххар, эти восковой туох көрдүбүт дии. Уже мантан в серебре, в золоте тахсар. Ага. Ариам Васильевич, здравствуйте. Здравствуйте. Игнат Чемчев тимир диэн төрүттэртэн кэлбит. Ариан Сеевич. Дмитрий. Тух буолар би гуту Игорь Гутовут балайынтын ата хаятыбыт проегын балайынтын балайыня проегын оҥордубут. Холобур эһиги кытта билигин холобур наада. Ол курдук холобур билигин олороммут баһаалыста көрөтөйүн диэн этилээхпит. Олорор олпастарга. Тей манна олорум да. Игнат манна олоруктаатылар да кини оннугар кэлэн олоробун. Кини Игнат билин улуга сылдьар. Интернеттер. Мин булла кини үлэтин оҥоро сылдьам. Буоллаҕына туох республиканское управление физического спорта. Оннук управление региональный центр тестирования ГУТО хатайын киирэн оҥоһуллубут управление отдел иһинэн бии отделынан үлэлии буолла. А, онно ГУТО тэрийэр. Бу улана Игорь ГУТО диэн зимнэй күрэхтэһиибитин ыытыахтаахпыт. Ол курдук булана туохха Питергэ бу ахсынньы ахсынньы 8-9 дьылатыгар чемпионат России ыытыллыахтаах. Онно отборочнай курдук бэйэбит испитигэр манна оҥоруохтаахпыт. Ону холобур балаһыанньатын эһигини кытта утуйти согласуйдуохпутун наада диэн этиилээхпитэ. Ол курдук холобур манна эттэххэ бу чыылатын холобур хэтинньи 16 16, 17, 18, 19 чыылаларыгар туруордубут диэн. Бу 50 лет победы. Бу манна полтинникка ыытыахпыт былаанныыбыт. Сөп, оннук диэн былаанныыбыт. Ону холобур манна манна именно күрэхтэһии планы биһиэнэ холуна диэн новизната диэн эттэххэ корпоративный отделлары холобур ити профсоюзнай организациянан тэрилтэлэри эми ыҥырыктым баар. Именно ити командный Командный туохха. Личный тохторго болбата. Личныйга буота. Личныйга. Антон биһи Игнат аатыттан сөпсөһөн биһиги булла. Оборудованиетын ол күн манна аҕалар буолбута. Логотип курдук, э? Ону холобур биһи хайыахпытын сөп, уонна ким Игнат Александрович туохтан эбии иилиэхпитин сөп буолла. Взаимозачет курдук буолар. Биһи көмөлөһөбүт, кинилэр эми биһиэ көмөлөһөллөр үчүгэй. Да. Дальше эмиэхэ. Да. Да. На связи. Давай. Төгүннэн. Мин бу бүгүн эһиги тэрилтэҕитигэр биэриигэ директор миэстэтигэр буолуо Игнатьевна. Мин менеджербин. Күннэй диэн аттаахпын. Ювелирная компания үс сыл үлэлээтим уже. Бу саамай улахан саломмут, Урасамока бааппыт. Төһөтүн да иһин биһиэхэ элбэх киһи сылдьар. Бу хаамы көрөргүтүн күнүн саломмут улахан. Здорово, Үтүө киһинэн. Василий Емин. Мин Егор Демин. Ага, бу Игнат Амнур кэллим бүгүн. Бу директор оруолунаан үһүдьэбин. Онон толору үһүдьэбин. Игнат уруга барбыта боллаҕына Хорошо. Бер эй кэлиэн үһүдьэбин. Бүгүн би Тимир Блэк диэн саапытар тиийдибит. Кроссфит многофункциональной тренировки дьарыктар ыытыллаллар. Манна дьоннор кидэхтэрин сразу зона отдыха, группалар дьарыктан дьиэлэрин кэтэһэллэр. Перекладиналар. Бу туох бу хара зал диэн Ага, Тимир Блэк диэн. Тимир Блэк. Тимир Блэк. Аатыгар ровно. Тимир Ред, онно Тимир Джим диэн үс заллаахпыт. Ханныбытын разминкалыыбыт, илиибитин плечевой пояс бартын. Мен не көрөн көрөбүн. Ага, барылаан көрөн. Арчы киин туман. Бу барда. Ханныгы барар булааны уже тутан тутан диэхат. Гирелер. Гире хамыл урхаммыт. 32 килэлээх. Онно чикибит түт килелер. Бу булла мидбол эме дьоннор пестен барын барын көдөрбүтүм истээни онно бараттылар. Тух дополнительный нагрузка берерге анаммыт гриф. Ол иһин Антон дальше барабыт. Доскабыт хам интересный бит. А, бу манна Манна күннээҕи программа суруллар. Онно дьоннор бу комплекс оҥорторун кэннэ результаттара. Маннык сотон иһээттэ. Хам эрдэ группалар бу хэттэн артан хаалар, бу хэттэн арга группа ким баар оһорлар, ааттара суоллара. Хасыйаһын үллээбиттэрэ. Билен ары боростой оҕус упражнениятын көрдөрүөхпүт. Рывок гантельки дэнэр. Подседаем. Испитин главное көн тутабыт. Онно гантелькабыт бу үөһэ өрөн көтөн тахтаах. Төбөбүт манна килдьибат. Манна килдьибат. Илиибитин кулгаахпытыгар сыһыарыахтаахпыт. Бу барда. Илиибит манна көнү таххыбат. То есть гантелька летит вдоль корпуса. Бу кытын таххыахтаах. А то бу биире урдугабыт. Ага. Урдубут. Гантелькабытын гноста, оны илиибитин уларыттыбыт. Ну дальше барды. Ага. Во-во-во-во. Бу упражнение взятие в цель дэнэр. Тяжелая атлетика. Давай толкай. Классический толчок. Ты руками добиваешь. Во. Барда. Илин, илин барда. Онтон дьатаан. Во. Во-во-во, ага, он. Спокойно. Главное не сбивать дыхание. Он спокойно в лиге. Оп. Оп. Во. Во, ага. Хаптын сразу олордун. Ага. Во, молодец. Хапсилой. Хорош. Билигин була биһи эскизтери көрөлөр алта. Аха. Төһө маннык элбэхтэ буолар? Нэдиэлэҕэ биирдэ буолар. Маннык комиссия ханнык оҥоһук атыыга оҥоһуллан тахсарын талабыт. Аны маннык уларыйыы киллэрэн биэрэхпитин Аха, уларыйыы киллэрэн биэрэхпитин. Хэбилэһэбит диэбит, оччо оҥорон хаалабыт. Аха. Эбэтэр тугура эбии холобура бу оҥоһукка эбии бастыҥа эбэтэр ытарҕа оҥотторон биэриэхпитин игин сөп. Эбэтэр бөҕөх дии, холобура бу хахалы илин кэбиһэр, манна хайаан да бастыҥата наада, бөҕөҕө, ытарҕата онно кэлин кэбиһэрэ. Аха, маннык талабыт, бу холобура иккис вариант бу баар эбит. Бастыҥа, бу бастыҥата баһылаах дии, комплеккені. Аха. Эй, бу тарҕата бу баар эбит. Онно бу биһилэҕэ. Так, онно өссө бу туох эскизтэрэ бааллар эбит. Автоберег, уонна дьиэ харысхала. Атын манна рисыһыннаан буолла. Манна көрүөххэ дии. Көрүөхпүн сөп. Манна туох уруйдамытый? Бэлиэлэринэн да барда. Аха, харысхаллаах эбит. Арааһынай харысхаллар хастаҕын комбинированный курдук. Бу эмиэ универсальный харысхал. Эмиэ дьиэҕэ да ыйыахха, массыынаҕа да туохха. Бу буоллаҕына более уже эркиһи харысхаллар. Мужской көрөҕүт бу быһахтаах. Ну, бу интэриэһинэй баар те. Чой маннык барытын Туохут барыта бэйэҕэ киэнэ. Аха, барытын ырытабыт. Тугу оҥорон таһаарабыт барыта бэйэбит киэнэ. Бэйэбит дизайнербыт айаллар. Маннык барытын ырытабыт уонна талан ылан олону атыыга таһаарабыт. Ачча тэбилиин биири утуйдигин ылта. Аха, билигин ханныгы эрэ талан хайыахпытын наада. Утвердигинэхпитин наада холобура. Мантан Тэмэн аар бу шүй баалаах те эр киһи быһахтаах уонна байанайда. Э бу байанайда. Чоҕуна итини үлэҕэ ылабыт диэн. Чоҕуна аха товароведтар заявка оҥороҕут. Аха уонна 3D дизайҥҥа барар. Аха барар. Сөп, махтал. Всем спасибо. Здорово. Здорово. Үтүө киһини. Үтүө киһини. Э, тэбэ кааста күнү. Күнү онно тиийэн ааста. Туох баар кэрийдим. Заллары кэрийтэлээтим. Уонна те биир встреча бара сырыттым. Тамин эмиэн маҕаһыыннаргын көрдүм. Хаам улахан маҕаһыыннаа бикинне. Куорат үрдүнэ. Оттон мехирдибит маҕаһыыннар буттан Торговый центрдерге. Аха, торговый центрдерге хаам улахан оннанта цех полного цикла көрдүм. Олус интересный эбит. Оттон меха вообще туспа туохуллаати. Эйге, ол иһин онон интересный эбит. Оннан эскиз көрдүбүт. Онно тиэрдигиннут. Харысхал киэн ол иһин олус интэриэһинэй үлэлээх эбиккит. Оттон эн бэйэҕэр эмиэ тугу эмит хаҥаны көрдүн? Хаҥаны көрөн, мин урут бу билэр этим туох фитнес заллар бааллар диэн. Аны ити квартал труда баар маарынныр. Тон эмиэ оборудованиелара көрбөтөх оборудованием оҕото баар эбит. Здесь билэр дорожка диэти. Онно били приседание оҥор. Онно тон бу кроссфит залларын эмиэ көрдүм. Динамоҕа уонна бу туха проспект Ленина туох олох ураты тон кроссфит туга заллары буолан олох атын хадьыбата заллары. Там кроссфитнен бэйэн дьарыктамматам, просто биирдэ эмэ ол туохха киирээччим тренажернарга. Сөп. Чэ, махтал, олус интэриэһинэй видео буолла.